בנוגע צו דעם ערשטן נאמען, דער נאמען יוסף, זאגט ער דאך אין חומש דעם טעם אויף פארוואס האט מען א נאמען געגעבן יוסף, יוסף לי השם בן אחר. פרעגט מען אויף דערויף די שאלה וואס איז דא דער ווארט אחר? אז ס'וואלט געשטאנען יוסף לי השם בן, איז דער ווארט יוסף אליין א הוספה, באווייזט זיך דאס אז דאס מיינט מען ניט דעם זון וואס זי האט שוין, וואס איז געבארן געווארן, נאר יוסף לי השם בן. אויכעט איז דער לשון הרגיל בכגון זה אין חומש איז ניט דער ווארט אחר נאר וואדען עוד. האט געדארפט אפילו אז יוסף אליין איז ניט מספיק האט געפאסט אז זאל שטיין יוסף לי השם עוד בן. טייטשט אפ דער צמח צדק אז וואס איז דא דער דיוק אויף בן אחר אז דאס זאל זיין אזא מין בן וואס פון דעם אחר זאל ער אויכעט מאכן א בן. דאס הייסט אז בשעת ס'וועט זיין איינער וואס ער איז אן אנדערער, וועט דאס זיין יוסף לי השם בן, אזא מין זון וואס ער וועט זיך אפגעבן אויכעט מיט דעם אחר אז ער זאל זיין ווי ער איז, ווי דער בן איז. ביז וואנעט אז דערנאך ווי דאס קומט אראפ במשך הדורות, איז אט דאס איז בשעת א איד טוט א פעולה און ער מאכט פון אן אחר א בן, איז אט אט דעמאלט ווערט ער נקרא על שם יוסף. וואס בשעת מען קוקט זיך צו אין דעם משך פעולתו פון דעם בעל ההילולא, זעט מען אז די נקודת הפעולה בה איז בפעולתו געווען אין דערויף אויף זען פון דעם אחר זאלן ווערן א בן. דאס הייסט אז די וואס זיינען בלאו הכי אין תורה ומצוותיה זאלן אין זיי צוקומען נאך מערער וויפיל זיי האבן מצד עצמם. ביז סיי אין כמות אז אויב ער האט געלערנט אזויפיל און אזויפיל שעות ביום איז אט אט דעמאלט דארף מען זען אז אויכעט אט די שעות ווען ער איז אחר, ניט א לומד תורה ומקיים מצוות זאל ער פון זיי אויכעט צונעמען און דאס זאל ווערן בן, ביז וואנעט על אחת כמה וכמה אט די וואס זיינען לגמרי אחר, וואס באונס ווערן זיי אין א ציור פון אחר, ניט פון בנים אתם לה' אלוקיכם, זאל ער זאל האט מען זיך משתדל געווען ביז צו מסירת נפש בפועל, אז ביי זיי זאל ווערן דער ציור פון יוסף לי ה' בן, איבערמאכן דעם אחר אין דעם אופן.